Адэ лӏо сэрэхъурэ. Тыжъугъэпэрэзагъ. Шъукӏуамэ шъукъэкӏожьэу тыжъугъэунэзагъ. Рэхъурэ къэшъуӏуат. Ах, лӏо къэтӏотэ. Лӏо къэтӏотэнэу сыфая. Зыкъыкӏэтӏотыкӏыжьынэу уфая? Непэ сэрэ мыррэ къатыры тыкъызэкӏэкӏыгъа? Щтэ къатыр о щыдэу тыкъызэкӏэкӏыгъа къэпӏотэнгэ укӏыта? Сэ къысфэшъуӏотэнэу сызыфае лӏо афэдизэу нэпэрыхъугъэ. Ори, ори зишкӏохьыджэу курси طاولي зыгори къахьуэми Ашъум къыкӏэмынэжьыгъэу. ары фэсӏотэт, я сиди. Гъэуар ӏэфэндым, Тхьэм ихьакӏ. Тхьэм Айуа. емыгъэхьакӏ, къыздэмкӏожьыни егъакӏу. Лъэужми, Айуа. лъэужми уӏауэ, гъэуар Мгм. тигъэдейли, сищы горэ къэкӏоигъ иӏуагъ, удэ чыжьэ горэм. Айуа, айуа. Банкым къысфэдигъэхьагъ иӏуагъ, 30,000 доллар. Айуа, айуа. Ащ нэмыкӏырэу таксиит сэфэсра ешъфэсра. Уэл афэдиз макъула. Ары, Хьусни таксир игъэщэжьи, парэр, чэщгэ, кӏифи, моугэ тэрити аугъэжьыкӏэтхэ. Тыкигъэнагъ, я сиди лъэцӏэтэ. Адэ щыдгъэфцӏэт сом цӏыфэ зэрэхъэтӏэр шъыпкъэр. Мыр уигъэделэт, гъэделэкӏо шъыпкъ мыр. Зэгуэм клифтэтба, щыдгъо клифтэт гад. Ах, ах. Айуа. Тӏуанэкӏэ лъэрэхъугъэ. Итӏуанэ къычӏэкӏыжьыгъэу ауэ, инно гъэуар, джэкӏэ цӏыкӏу зытегъэуцуи, Айуа. щыфэду, джынан, джынатӏо, щисӏэ сосасэуш. Айуа, айуа. Джэшъутугэ къысӏэпилъэшъугъ 1400 лирэ. Къэнагъэр хьафлэкӏэ кӏифыгъ. يعني такси واسو ابو دياب قشخ كوباج يفرخ ابا ولك زغور شنقود في غناغب. إطوانا أبو عبدو كرسي طاولي فتحوخ قريغة جديدة رب. اخ، تتي بارقي قد شفوري، تتي يشبه. أجداقب أي رضي وعيجا. سبغة إجازة الحماش نحدو. يا كرب يا وا، كرسي طاولو فتحوخ قريغة جديدة. يعني حدا صغواري دجسكوني سوب جعد دار يعني حدو. أبو عبدو سبسوق استكعبني قصوايش تكسر. وكوي توقش قوة قحج زبت قوة مقخج. يا حسني أفندي ما قوري. يلا نقوى. مم طاولة غزاشتها يا. طب صراحة مش كلاسات. طاولة شأم أضرب شوية أيوة. قهوة. غوار خصاغو فشتو يسأجو زقوق زقوارم كتحنشب. جار من أول بصن فياغا. سري ودس تطحني. زقورة جاز قزج حرام غوار يسأجو يشق وتخت. جار تصدق. درس. وشتو زباسة يا ازدهاري. اشتغل بغوشي. سراغ زي غوشي رامر ورا. زواج. سراويش عايز أبغى لعمز قولي غلا. تاش تقص غشوات. بارو بغات الغاوش أجمع قسبت تسبوي. قاش شيشة 600 ليرة فوق سد. شوف أبار مصففيتك. بغدي لتخيارة. زاو أوفو سر أبو سيحرة حسني أردي أبزوي لا دارو خضب. دا 600 ليرة زيشا يزغقنو. من شان الله غوار ويقلب على خمسة خمرح يقط مش بلك غمقص شصوص يتحماتي جاني غصف فساحم. أصوى وخام حخوة. شتو بارم يبسطه؟ أصو دا بارو يا شص شاغر. هيك يا استجنم فدوس شني. يتواني جا يا تحقز فاش